Je obosta ong·a ua ong·na nanggija ong·a. Indiba beben je me·chikrangko uamang rim·achim, uamangko BJP-ni niming uamang jangata, sak 18 rim·gipani ia me·chik sakgnikosa bisong highlight ka·aha. Aro ia highlight ka·engon bisongko mahilani president meba members ine agana. Indiba chinga BJP-nide da·o mahila committee-de dissolve ong·e dongenga. Maina chingni state-ni president Judish Jurong bia resign ka·aha, aro chingade presidential system ong·ani gimin president resign ka·jok committee gimikan dissolve ong·aia. Uni gimin chingade da·o manchade committee dongja. Aro ia me·chikmarang re·anggenchimoba bisongde mahilani gita re·angja, bisongde an·tangtangni individual capacity-sa re·anga, jatni nangnikaniko support ka·panasa re·anga, uni gimin party-chide mamung nangeja. Indake ong·na nangjachim, ia je golmal ong·aha, iade ong·na nangjachim, indiba angni nikaniode ia golmal ong·ani mongsonggipa ja·dilde ru·utatani a·sel ong·akon. Maina je manderangan okkimu chakengachim, uamang support-na gimikchiko nokamaha. Garo Hills gimikoni manderang re·baha. Aro Chief Minister gronggenani gimin gimikan knachakna, knatimna gita re·bapaaha Chief Minister maiko agane donang. Uni gimin re·baani ja·mano CM baksa meeting ka·ao uamang 3, 3 bajioni napaha. Gonta 3-na kingking sengani ja·manosa manderang hala ka·na a·bachenga dake nikenga. Uni gimin iade ru·utatani giminsa ong·aha. Angni agananide iko maina indita ru·utataha maina winter capital-ko on·genma on·jawa. On·genma on·jawa, ikosa aganchakna nangaiachim aro backlog-ko nipilama nipiljawa ikosa aganchakna nangaiachim. Haida batbebal ong·genchimoba gonta sarangni meeting-sa ong·na nangachim. Indiba gonta 3-na meeting ka·ani a·selsa ia jinma ino senggiparangde ding·doaha. Ding·doani giminsa bisong react ka·na a·bachengjok. Bisong minit 10 ultimatum-ba on·achim, ba minit 10-ni ja·mano bisong minit 20-ba sengengkua. Uni ja·mano mamung darangba respond dongjani a·selsa. Aro public-de Chief Minister-ni ku·rangoniko knana sikachim. Chief Minister-ni ku·rangoniko knana sikachim, indiba uko aganjani giminsa manderangde ia golmalko ong·ata nikenga. Uni gimin ia golmalde natural-sa ong·ba, darang political party-ba ino jak dongja, aro darang political party-ni interest-ba dongja ino interfere ka·e rona. Indiba da·o sakobade dos on·na nanggen gipao je manderangan da·alo ia sason ka·enggipa sorkarini kosako ba ia dilenggipa dilgiparangni kosako kenani ong·engachim ua manderangko target ka·na a·bachengenga. Da·o ia rim·a cha·gipa sak 18-kon gimikan TMC-ming BJP-sa ong·aijokna. Oe, ian dike ong·na man·ja. Aro mamung saloba indake tagging ka·na nangja. Da mitam ino rim·a cha·giparangde mitamde dosba dongja, mitamde gipin kamna re·anggiparangkosa rim·gittange rimangaijok. Ia mija bilsi angni baganni case ong·gipa obosta apsan ong·taiengaha. Mija bilsiba July ja ong·a, ia bilsiba July ja ong·a. Mane da·o re·baenggipa bilsio election dongtaia, MP election. Uni gimin mija changoba uan MLA election-ko target ka·eming ka·aha. Ia bilsiba MP election-ko target ka·e ka·enga. Uni gimin iade kra nama ong·ja, NPP ge·sa Garo party inema an·tangtangko agana, Garorangni nangnikaniko aganchakbo, iakosa nangaenga gimikan. Indiba Garorangkon bikpil dal·a target ka·eming, rim·ruru karuru dakeming, mamung politically bak nanggijagipa manderangko BJP-ni, TMC-ni ineming branding ka·ade iade nama ong·ja. Uni gimin ian dakgipa kamrangko dontongna nanga. Aro police-ko jakgitel rim·ruru karuru dakna gita bil on·na nangja. Dingtangmancha anga Chief Minister-ko request ka·enga, mol·molatenga, ian dakgipa sason ka·anide namgipa sason ka·ani ong·ja, iako dakpanabe. Ua part-kode anga agana man·jajok maina haida mai dakgipa level-o communicate ka·na jotton ka·aha, maiko agana jotton ka·aha, aro public-ni sentiment-ara, public-ni nangnikanira maichim, haida ua gita dake aganchakna man·jahakon, uni giminsa react ka·na a·bachengakon. Oe, iade darangkoba dos gale agana man·ja, indiba public, mob is a mob, public-de public-sa ong·aia ne. Iade public-oni saobasa instigate ka·jok, saobasa a·bachengajok, dike ding·chamitingode message ge·sachin buring gimikko kamatna man·aia gita dake, katta mingsachin ding·chawatna man·aiaro. Uni gimin ua ru·utatgipasa asol obosta ong·enga. Maina gonta 3 ru·utata uasa asolde ne. Oiba gonta 3 ru·utani giminsa dilgiparangkoba ra·chakjajok, krengna a·bachengjok, ka·onangna a·bachengjok uasaro. Aro CM-ko ong·kate aganchakako nangnikachim public. Uko man·jaisa public-de ka·onanga gita dake nikenga. Uni gimin ino darang political party-ko dos on·e lap dongja. Darang political party-niba ide kam ong·ja. Jemangan re·baha gimikan an·tangtangni capacity-sa re·baa, darang political party-ni bimungo re·baja.